Bienvenue sur le rocher. Mes brebis entendent ma voix. Jean chapitre 10 au verset 27. Jamais l'humanité n'a été aussi entourée de voix. Elle parle sans cesse, des opinions contradictoires, des peurs collectives, des exigences sociales, des injonctions intérieures, voire des pensées envahissantes. Le bruit est devenu permanent. Et au milieu de ce vacarme, Jésus affirme quelque chose de profondément rassurant. Il est possible d'entendre sa voix. Pas une voix réservée aux hyper-spirituels, pas une voix mystérieuse inaccessible, mais une voix reconnue par ceux qui lui appartiennent. Jean chapitre 10 s'inscrit dans une image biblique très ancienne, celle du berger. Dans la Bible, le berger connaît ses brebis individuellement, marche devant elles, les protège du danger, les conduit vers les pâturages. La foi biblique n'est jamais impersonnelle. Quand Jésus dit « Je suis le bon berger », il affirme « Je ne dirige pas de loin, je conduis de près ». Jésus ne dit pas « Les brebis entendent une voix », mais « Mes brebis entendent ma voix ». Cela parle d'appartenance, de relation, de liens construits dans la durée. On ne reconnaît pas une voix inconnue, on reconnaît une voix familière. La foi chrétienne commence par une relation, pas par une performance spirituelle. Dans la pensée biblique, entendre signifie discerner intérieurement, accueillir dans le cœur, reconnaître une direction, obéir progressivement. Entendre Dieu ne veut pas dire entendre un son audible. Cela signifie reconnaître sa direction intérieure alignée avec sa parole. Dieu parle souvent dans la conscience éclairée, dans une paix persistante, dans une conviction douce et ferme. La Bible identifie plusieurs obstacles fréquents. Le bruit intérieur constant, la peur de se tromper, le désir de tout contrôler, l'impatience et un cœur saturé. Dieu parle rarement dans la précipitation, il parle dans l'écoute. Souvent, Dieu n'est pas silencieux. Nous sommes simplement trop bruyants. Jésus ajoute « Je les connais et elles me suivent ». Dans la Bible, connaître relève de la relation intime, tandis que suivre désigne la confiance active. Dieu ne parle pas pour informer, mais pour conduire. La voix de Dieu n'est pas destinée à satisfaire la curiosité, mais à guider la vie. La voix du bon berger n'accuse pas sans issue, n'écrase pas, ne manipule pas, ne plonge pas dans la confusion constante. Elle peut reprendre, mais toujours pour restaurer. Elle peut corriger, mais jamais pour détruire. Si une voix nourrit la peur chronique, la honte permanente ou la paralysie intérieure, elle ne vient pas du berger. La Bible nous donne 3 repères solides. La parole, Dieu ne se contredit jamais. Deuxième repère, la paix intérieure. Même dans l'inconfort, sa voix conduit à une paix profonde. Et le fruit, amour, humilité, vérité, patience. Plus tu marches avec lui, plus sa voix devient familière. La reconnaissance vient avec la relation. Jean chapitre 10 au verset 27 n'est pas une pression spirituelle, c'est une promesse douce. Dieu désire être reconnu, Dieu désire guider, Dieu désire parler à ceux qui lui font confiance. La vraie question n'est pas « est-ce que Dieu parle ?», mais « suis-je disponible pour écouter ?» Ici sur le rocher, nous revenons toujours à cette vérité simple. Dieu ne crie pas pour dominer, il parle pour conduire. Sa voix n'est pas une menace, c'est une invitation. Si aujourd'hui tu te sens perdu, submergé ou confus, ne cherche pas toutes les voix, cherche sa voix. Elle ne te violente pas, elle ne t'écrase pas, elle t'appelle par ton nom. Et quand tu la reconnais, tu découvres que tu n'as jamais été seul. Merci d'avoir suivi cette vidéo. Si elle t'a plu,
n'hésite pas à t'abonner et je te dis à demain pour une nouvelle parole chrétienne.